Dorak suta buka parminggota. Arok penambahan acara di nomor sia. Noduk sidung epistel. Marede makor inahanna. Jadi tak pahoma. Tabuk kama parminggota. Marede maita sian nomor 450 ayat 1 Mar hite goarni debata ama, do goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, do goarni ton de borbadia, na tumo palangi do tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho, ale jolma, manangahana denggan, jala manangahana ni luan ni Jehovah siakko. Imana mangulahon uhum samping, do tolong ni roha dia basaon. Jalamar pangalaho aserepon maraduk pon debatam. Haleluya. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung maula tema rohanami tuho ala di juho hami tu bakkirimon di hanguluan ni saleling ni lelengna sele homma todim tu rohanami asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa ulului hami akkana di banua gijangi pergogoi mahai manaluon saluhu nanaing mengabat hami tu asonangan saya pagadda hapor siaon pakkirimon dot pamopongan ni rohanami asa monang hami ro di ujungna lahu majalo tupali hami di julum alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Sun
Tangihon hamua patik ni debata, ima patik perjulu satu patik paupaton. Patik perjulu, ahu do jahuba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bainummu debatam. Patik paduahun, dang jadi kanaumu, cara dang jadi sumanommu, manangahan nadi banua gijang, do nadi badua tungaon. Rodi nabe kasan aek nadi toruni tano, yang go tunggabi si sombaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna do sugut, akkana marsineang di guarna. Patik pawaton, ingot tamu babadiaon nyari minggui, dinono mari maulahamu nasa siulaonmu, alay yang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula angku dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom la ilahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isini halap pe, nama gibati hutam. Ay dinono mari do itu padibata, langit do tanu, do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahini do umbahin na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai, jala di perbadiai. Ido saatna, atong rak mangidu gugu mahita, lau mangulahon na ubar tupatik nai. Hale Tuhan dibata, sai pergugu imahan, mangulahon na ubar tupatik nai. Amin. Ale Tuhan debata, amanami dari banua gijang, hodon apa tupaon hasisan di dosa dihami halak nadangulon, marhite-hite anak hawlongan ni roham, siasi maroham dihami akkana mangarsakon dosa nami, saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasisan di dosa nami i, lehom matuhami todim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa rohanami marhapor siaon, lau menggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasat habi diri nami tuho gabe pilihan nama ngolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Tapi gima baga-baga ni dibata taringot tua sisa ni dosa. Roma hamu tuahu asa mengulu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuk sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasumba. Gabe songon habas do muse. Asa ngapom mari dibata na digicang. Amin. Tangion hamuma hatani dibata turpuk dihita di hari mingguon imana tersurat di Yeremia 20 ayat 7-10 tolu. Yeremia 20 ayat 7-10 tolu tajahama marsikap soring. Alu-alu ni si Yeremia dohot pos ni rohana tu Jehovah. Diatai ho ahu ale Jehovah jala olo ahu hataanmu. Kumogo doho hasianahu jala monang doho. Hape gabe sirereheon ahu ganupari. Tung saluhut nasida mangare ahu. Jadi nikuma dang betaring otak kuibana. Jaladang biahu marjamita marhite-hite guarna. Hape gabe songon api namar sigorgor di bagasan rohakku huhilala. Tarhurung di bagasan holi-holiku. Siol maddate ahu mangotapo tapi daktar bahen. Takut ibana asa ita patudu ibana jalan bertubuh hita tu ibana. Alai Jehovah domat dongani ahu songon ulu balang na begu di bahini ikut tersulat ditakkan na mengalili ahu jaladak tagamon monang murak situturo nasida tahe aidang mardohar nasida haurahon nasalireng nilirengna nasotagamon lupa mangonai tu nasida. Tunggu ala Jehovah saya, kodo nama uji halak natigo, namarnida pia-pia dahut ate-ate, saya dahut kudo patut bulanmu, sanggup tunasida, ainunga tuhuluk, menang terbedaku. Maredde mahamu di Jehovah, puji ma Jehovah, ainunga di palua ibana, tod dini halak na pugos, siat tangan yak kapar jahat. Ido sahatna, mertua doakan atu mangion hatani dibata jala naup yapsa. Amin. Koordinana.
tidakon maha porsiaut tai, songon nahina tindakon ni dongat tasa porsiaun, disandok portibion, rak mai tamadok. Au porsia di bata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, imana tinubuon ni si Maria, naga begabian si Anton di porbadia, andorang suabubuan. Ido tuatta na tumon na bernit, di pangumuan ni Silatus, na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsila, na tuat tubanu atoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgol, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sugot tu tanoon, mangumumi halak na mangulu do na mate. Au porsia diton di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni alak Kristen akka na badia, do dia sisaan ni dosa, do dia tai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni alak na umate, do dia nguluan na suara sudah. Amin.
Tikting di Minggu Patuluhon Dung Trinitatis 25 Juni 2020 tolu. Naparjolo goar ni Minggu saderon ima Minggu Patuluhon Dung Trinitatis dohot tema mangikutkan Yesus jala mamorsan silang. Paduahon dak danak na sorang. Naparjolo na di hari Sabtu 7 Januari 2020 tolu di basa-basa hontu hata dak danak boru di keluarga ni Amata Johnson Habisaran Panjaitan inata Norma Yunita boru si Manjuntak inganan nasida GDC Klaster Anggrek 2 Blok H1 nomor 40 B RT 01 RW 02 Tirta Jaya Nir Sada 520 kelompok Efesus. Paduahon dia hari Senin 10 Juni 2020 tolu di basa-basa hontu hata dak danak boru di keluarga ni Amata Hans Albert Jonathan Horas Gultom inata Dona Roida boru Simbolon inganan nasida Jalan Nangka Raya nomor 20 RT 10 RW 2 Depok Sada Nir Sadasia Onopitu kelompok Galilea. Ipas dodak danaki nang natorasna patuluhon maka tindakon haporseaon di hari sadarion Minggu 25 Juni 2020 tolu di parmingguan pukul 10 aluip maka tindakon haporseana dosa halak namar baju paupaton pasu-pasu parbogason na di hari 27 Mei 2020 tolu nunga manjalo pasu-pasu parbogason Ferdinand Yuda Halomuan Sirait anak ni Amata Dokterandus JPS Sirait Nahinan tubuh ni inata Rasmiarniar Boru Gultom ruas ni HKBP Deposada Doghot Muhdiro Boru ni Amata Junaidi Anwar tubuh ni inata M Ratnaningsi ruas ni GPIB Ora et labora Serpong. Pamamasuan di Patupa di GPIB Ora et labora Serpong jala mamuka saderon Minggu 25 Juni 2020 tolu gabe ruas di HKBP Depok Sada Manasida Maringanan di Anyelir Jalan Anyelir Raya nomor 200 tol Pusada Depok Sada Nir 20 Sada Onom kelompok Philadelphia. Palimaon, ruas napinda. Mamuka sadaron Minggu 25 Juni 2020 tolu pindah ruas yang HKBP Depok Sadama keluarga ni Amata Henry Siagian inata Linda Sri Kartika Boru Pardede rap dohot sada ianakon nasida pindah tu GPIB Salom Depok. Napa onopon pasahat ulos hatuaon papitu tahunon. Di hari sadarion Minggu 28 Juni 2020 tolu di parmingguan arian pukul 10 dung sipul jamita pasahaton ni huria do ulos hatuaon tu amang sintua tigor sianturi nonggonap umur nasida 70 tahun. Papituhon persiapan huriah KPP Arko Resort Depok. Di hari Minggu naro nasadarion 25 Juni 2020 tolu di parminggon Arko Patupahon do sada Patupahon status ruas sian pos pelayanan gabe persiapan ruas HKBP Arko Resort Depok. Paduakon manggothon pendeta Lisna Gunawati Boru Sirait STH nagabe uluan persiapan huria HKBP Resort Depok. Patuluhon pelantikan fungsionaris na mangula di persiapan huriah KBP Arko Resort Depok. Goar-goar ni pengurus dohot ruas boima idaodota di warta cetak na pinarade ni huriah. Pawaluhon pamuhalion parhalado dohot mangula nagok tiki. Di hari Kamis 20 Juli 2020 tolu patupahon nado pamuhalion tu parhalado dohot pangula nagok tiki sa distrik 20 walu de Boskap Maringan di rumah pembaharuan Jatimurni Kota Bekasi.
borhat do parhala dohot pandita ni huriata mandohoti pamu halioni do mutu si pertanyaan wek na dipatupa dia di Rabu tanggal 28 Juli dohot hari Kamis 20 Juni 2020 marsohot ma pasyahon titing na sojinahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite wek WA wek tabe. Songonima ting-ting na masa di huria di bagasan mingguon say di pasu-pasu tuhatama tau sangap di guarna. Amin. Tuhan Yesus ngapura songgap damina biar hulang tari pargogo ngalunai nasa dosaku nang sadoi
ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramuti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari hita saluhut na. Amanami do inanami hita na pungu di bagasan parmingguata di sederion ima di minggu patuluhodung Trinitatis. Adorak so hupasatami hata nitu hata ala bui tardok odope na huingotami marhubas ima tiba gasa jamita di minggu sederion di huriata alai patadon nami ma diri nami auma padita Immanuel Pajaitan jala nahwalap buru tubing sada danak di tu hata di hami jala mangula masonari ima di Huria Resort di HKBP Cimanggis. Jadi boidohonon jonokdo sian utat tahun nate ima di Jalan Raya Bogor. Mau lihat tema di Tohata bo hita marsaur di bagasan Tikion. Alani songon lasni roha perjupangata di bagasan Tikion horas mari hita saluhutna. Hata nitu hata nagabi ujahan di bagasan jamita si pausorusorota di bagasan mingguta sadariong imasian panglumni Matius bidu 10 ujahan masian ayat 32 ro di ayat 30 sia songono madu di sini ai ganu nama katidakon ahu di jolu ni jolma ido hatidakonokku di jolu ni damang nadi Banua Gijangi alai ganub nama suadahon ahu di jolo ni jolma lau suadahonok kudoi di jolo ni damang nadi Banua Gijangi unang madiri puro hamuna nama buan dame au umbai naro tutanoon dada naro ahu mambuan dame tungpo dang do ai narodo ahu pabadahon anak tu amana buru tu inana parumain tu sima tu anaburu jala tungdonganna sajabu gabe musu di jolmai nahu molong rohadi amana manang di inana asadiahu dang tamai sisiakku jala nahu molong rohadi anakna doho di boruna asadiahu dak tamai sisiakku jalana soma mursan silang tu ibana lahu mangihuton ahu dang natamai sisiakku aina marhamaulhon ngoluni ido namagu sogut alaina sumeahon ngoluna alaniahu ido jupangan ngolu sogut ima sahatna dihita salukna na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus molo tapayut hihut sian hatani Tuhatta na sinuraton ni si Matius takas doyate di pabua di lubahon Tuhan Yesus tuaka sisianna ni nasa puluduai ima dinalaho di sedetik ibana manang akasisiani ikom membaritahon barita nauli hobar tu partonani Yesus tu akasisiani ate jadi di paborhat Tuhan Yesus sisiana 12 lau pabuahon taringot songo dia mahabal gaoni harajaon Banua Gijangi naumian di tonga-tonga ni Portibion jala harajaon Banua Gijangi imana patar di bagasan Yesus Kristus imana patu paun haluaon di sadok Portibion asa melua Portibion nang jolmaiyate sian ihot ni hamatean ala ni dusei odoi nagabi pamusatan napina borhat ni Tuhan Yesus akasisiani ate ale di tigi Tuhan Yesus paborhaton di
akasisiani na sa puduai dan apalah boy sikop ngoluni nasida di lama boto ahana nang siulaw nasida ahana nang siadupan nasida ay boy do honon tardok tulus tonga tao do boy do honon narap sisiani do Tuhan Yesus sahat na Tuhan Yesus na mulak tuban wagijang los ido na manguduti akasisiani do yate. Na alani do Tuhan Yesus di paborhali do akasisiani aka ahara nang siadupan nasida. Jala aka aharo na naing si parsia jarani nasida mengadupi portibiong. Totu di sido molo tacaha di aka ayat 10 ya di bidu 10 takas lu ya te aka ragam-ragam nanaing siadupani akasisiani. Alesia saluhut aka pambuhalayon ni Tuhan Yesus tu akasisiani ido na di dok Tuhan Yesus nasa nabi nai akasisiani maradok pon portibion ikut terida ma parbue ni ulon nasida saliling nasida marsitutu jala toktong mangasahot to dini debata di tonga-tonga ni parngulan nasida. Jala memang dakya mulut-mulut Tuhan Yesus sate dinalaho babuahon akasisiani. Lapatan na di bagasani angko Tuhan Yesus di paborhat akasisiani bahwa memang seolah mula adu penasida dope ima taringo hamaolon niate hamaolon jala taboto do di kultur situasi kondisi di tiki zaman Yesus nagudangon akajolma na di parhatuban baik secara politik baik secara ekonomi sosial budaya ngoni coma di hati masai maul dope na boy menyesuaikan songo dia berita naung di pasal Tuhan Yesus tu akasisiani na ikut si hanguluan nasida doi na bui paluahon ngoluni joma dos doi di bagasan partikian waengon nate ganu aka zaman situasi kondisi selalu terjadi perubahan dari satu masa ke masa yang berikutnya. Padok maju sonari di zaman milenium waengon mak nggak sangat berbeda tantangan yang dihadapi jolma do situasi kondisi yang dihadapi di zaman itu Tuhan Yesus bahkan bui do konon semakin gudang do aka problema na terjadi di zaman waengon nanti aku di zaman Tuhan Yesus dan adung do internet ate dan adung internet dan adung kita songona nata pakai sistem teknologi na modern waengon na kena canggih sonarion. Alian ku zaman wae luar biasa do tantangani. Dakolan masalah taringot songo dia ma asa ditadda jolmai songo di zaman Yesus taringot to asa ditadda di haporsiai Yesus do gabe sipalua. Alian munga masuk tu bagasan paranguluan ni jolmai nalam tambah makebang ibana di zaman waengon ima taringot tu sisi kehidupan secara mendasar nguni jolmai. Dalam odun naborat ate di zaman waengonon naborat tardong maju anggo sinuareon dang apalah bui do honon paling molo diadupi jolma ala nunga peningkatannya aka parbinoto ni jolma aka undang-undang hukum yang sangat sudah lebih berkembang do akalana asing dang apalah be lapatana sia biara di hita di tikion paling na di bagasan piga-piga tempat na subui mangatusi taringot tu masalah toleransi do akaragam saling merasakan manang taringot saling menghormati di bagasan yang muaimon ngegudang luar biasa teh justru noai di dok tantangan luar biasa bagaimana kehidupan secara nurani atau yang disebut dengan masalah mentalitas manusia yang menyebabkan manusia menjadi buta tentang apa yang disebut dengan kehidupan yang benar di tengah-tengah kehidupannya. Ada pula Daud dihamu akan nahina kolongan molo di paying mo Tuhan Yesus do akasisiani nang berkembang doi satu noengon nate pabuah.
Ima satu hal nadiro di bagasan akses yang harus dikritisi dan dijagai di sepanjang zaman kehidupan yang mengikut Yesus, sebagaimana sisia ini nah di pabora Yesus parjolo sisa puluai iman taringot tu nama katidakon Tuhan Yesus yang menyaksikan dengan berani tentang kehidupan keselamatan dari Tuhan. Odui anggoin terus do merdalan wangnya teh. Ngaku dang jual ma enggan dinalau maka tidakon taring tu ise do Yesus di bagasang ngoluna. Dak pula dau kita dinalau marbarita contona lau kita tu sada pulau sada tempat manang sada kelompok dinalau naso maka proside bata. Parjulu bojo contona molo taparado pun tu tonga-tongani dirita lau maka tidakon Yesus isa diri ate. Kita tidak akan mungkin bisa mampu menyaksikan siapakah Yesus bagi orang lain kalau kita tidak lebih dahulu untuk jelas mengakui bagi sejauh bagaimana kehidupan kita yang sungguh-sungguh percaya dan menyaksikan Kristus dalam kehidupan kita. Aku dong ngejo dapula do di hita. Adong do colma nuangon meile molo didok halak Batak umpamanakan. Ini edum beni nuang manang nabi geheli molo nang ulau na terdiri mereka kamu manuang ai bahasa tahi ngadang ngapola terida dua te songon kultur ni ta Batak molo halak nang mambet goar contona umpamana goarna mau tadok maju molo didok goarna umpama si halomoan ni na tordang na nga ortodoki dangarok polai riko baeno ni asa unang kulit tadday ay tordidok goarna ha si John Romeo tarsongon ima asa tadda songon na modern ate dakbo to dibalik nai manang na mailay mana dihabatakon na apalagi nuang sa disukudo molo didok ay wasadang dibayan marga te magudang nuang bay medyo amang nyon adong ma surat songoni dibayan ale dang awla goarma bahkan didok goarna Jurkarnain ninna itu kan si Epen di setebi molo tungadung na sarupa pero goarna songoni ay wasa songoni ay unang apala di tedde mangan non guari molo masuk kariju teribot oh dangalak Batakon dangalak Kristen non dari umayiba anak korguar anak kunima goarna si Kristian namanya si Kristian dia bukan itu tadda jolma piala Kristen na buah duar non nomor ditoru namaon molo adong majalo akadia seguaria te karena dong dusongoni jolma holan halna kecil mbak meidi mana maka tidakon buama goari petuduhon sada identitas haproseao do sebutulna ada nunga meila ibana unang ngajo nakiningan secara budaya secara etnis ibana meila mungkira to ema mailay bana di ban guarna contona aka guarni Batak margani Batak uli sipata masih tadda pe ulu do mailay di songoni alay gudang nung kira Batak na jorongang do pangalahona mungkira di zaman waeng nate adi tadda jong nakara sudah jomai apalagi ngasa matua ke terminalan kalak Batak dusi apalagi di pajaki kalak Batak dusi kabar berenina oh ngabe mailay hida tarok dia ti sipata songoni na 25 rupani ba songon agak saut kejauh-jauhan dak tedda ti ape adong do dibayar do gorna atar songon na modern James ninna ape tong do buhina marsisui ate belge petak batong do ate tadi dah bataon na yati tar songon ima na odwi soal identitasi maka tidakon dan lu kita contohnya di dalam hal persaoran petuduhon songo dia maka tidak kau Tuhania ti baru lu musisi pata barani jolma di KTP nai di bain do dua ya dapat tuduh songo ni di bain tak Kristen di mana ti na balik nai lu bah na waduhon be itu termulis do sudah keulang tadi dabi patar songo ni mak na dong
Boro hasian hadiriot taido sasitong nama katidakon ise do Yesus sasitong di Goluta. Apalagi kita di paradok pun di tengah-tengah di Goluta, boleh kita mengakui dalam segenap kehidupan kita campur tangan Tuhan, perbuatan Tuhan, kuasa Tuhan yang selalu bekerja dalam kehidupan kita, bukan oleh karena kekuatan kita dalam hidup ini. Jadi masih salut do si pataiba mamer ngaka akan nama itu apalagi songolan sen ngaka kelinahan ate akalansia luar biasa ate. Memang gudang do konak kana poson marsi ajar tuamu ate. Ternyata gudang do na berhasil ate. Na tutua nami pe songoni do. Hea do sukun tu na tutua boi do. Alana parenggerengge do na tutua di Palembang. Jala memang ada kasurungan nami 10 do hami anak di Damang dainang 5 hami padita HKBP. Mungkin ada nama boto ate. Saya nama di si borong-borong. Nama lantik porus. Butar-butar ate. Dokter butar-butar. Bagus yakan dia ate. Napa 2 hon. Padita baru pindah do. Ima di DKI Jakarta noaing. Padita satai maruli pajaitan. Anak si nomor 4 dui. Baru auma anak nomor siwelu. Di Cimanggis. Baru na nomor sia di Selipi, baru hari Minggu di Ojakon nate. Badita yokan boru pajaitan. Itu aku kadung dia te. Baru na di Batam. Badita Nelly Raulina boru pajaitan. Di Mahanaim di Batam ate HKBP. Jala laiku padita dotong ate. Leodunan Sibarani. Dan kanong dope ate di HKB mungkin kami dope songoni ate. Jadi kami maju ate songoni molotung na bangga pe mole ate ma. Ale adung do sada ciri khas. Ala memang dipabor dari konteks bagaimana kecintaan untuk bagaimana supaya orang-orang mengenal, supaya banyak orang bekerja untuk menyampaikan firman Tuhan. Masih gudang do neng hata honok tu ate saksian molo di ala au sendiri do. Lahir di Palembang doang kami. Dan itu memang pengusaha di Palembang tuh ya teh. Alai memang sada hal do memang perkembangan iman, perkembangan orang percaya di dalam Yesus Kristus adalah perkembangan yang harus didukung, yaitu keberanian untuk maka tidak kon Yesus di tengah-tengah ini. Di mana ada keberanian kita untuk menyaksikan Kristus dalam hidup kita, disitulah ada kuasa Yesus yang hadir di dalam kehidupan kita. Amin. Odui, nasuwarani bernuayon gudang ngejol mau ate. Mau lihat ma di hita, mau di konteks Depokon mungkin rai do. So kami memang tongdo maham ulun do te gudang. Ngau sejarah ngau 4 tahun tanggal 10 bulan 22 4 tahun na mau padita resok di sia teh. Gudang do ya teh. Gudang do nangaka nabui agak si pada mencoba teh. Berjuang mengundang alasan kemacatan do gereja ini. Ala di pinggir jalan do ya teh. Sangat minta gudang mai. Ala puji Tuhan. Kita harus berani tetap berani dengan sopan, berani dengan disiplin, berani dengan tertib. Nah gudangan nuaingon tak songoni ate. Songo pengalaman nami do. Taringot tu na tikeha di Labuan Batu. Masih gudang do. Tantangan. Ada rakso tu Cimanggis ate. Gudang do ate. Mencoba. Dinalo menutup do dinalo. Alai baima. Ido didok katai. Taluhon mahajahatun marhite. Akahadinggano. Itu satu korelasi yang sangat tidak terlepas dalam hidup kita untuk menyaksikan Kristus dalam hidup kita. Ayah melebih kita contohnya saya makatai gudang, taringo gudang, alai pabainan dengadong. Kan itu si Jakobus, nama do hadiron jemaah haporsioni pe anggoso mar pangulehun, nama do hadirion nei. Odo narikot si hangul honota. Bagaimana jati diri hidup orang Kristen itu ditunjukkan kesaksian hidupnya di dalam dirinya sendiri, di dalam keluarga, baru dalam komunitas, di dalam kehidupan.
Barani ida maka tidak kong. Asugaru suku tu hamu aiwas hamu mabirumpaman maka tidak kong maka tatai hamu contohnya. Unang pula jo tua kahala naso marugamo. Naso sago mado tita do akadon. Ulu sipatai ita kan songon nabakoro hatta makatai imbada dabudu jamita nina ubigi ba songon rombah iko barani do hita medina lo maka tidak ke Kristus iko barani do hita mambe satu keputusan komitmen iko berubah bertobat. Ale ronai sonari dak songoni ade. Dak barani ta mak apa badi huni harus itu nami dak kaya di dok songoni ale pitor mani goron baru seli di bagi ko jami da ebitor songoni etor setebi pak patak so ahama tarongoni majukan idui. Orang Kristen tidak usah merasa kaku dia mengatakan maka tidak kon Kristus dalam hidupnya kesaksian. Kasongon kami sedini wadurak nakiningan bapak waduh tahe pasti kalau kami 10 ape songon rumah kerejum buah mak namar tukang negeleng oma mama rengge buah mai puji Tuhan 10 hami masih sekolah di Pamorhat satu nama nguli satu namar pahopu iban saat 10 nak denggan do sude dua lu sini tujuh di dok mana Tuhan ni lo napar sekolah kok ninna dewi ngok do adok kata ede ni dok na tujuh 300 bisa date di dok katana di bagasani 200 walu tolu coba dah buka maju ate iya 280 tolu ayat 2 naksi pata di pabeda debata pangurupina anggo jupak tikini ikon tongoson nadui naksi pata di pa coba jo amang parogen nami coba jo 280 ayat 2 ini asa taide majo ya, tadi mak. Nang si pata di pabenda debata pangurupina molo jupang tikini itor mate dicipta lagu odo boda na tuau yate songona dipa beda debata dalam orang Kristen tidak ada yang apatis dalam hidupnya ngoluadung dona apatis apalagi godang doa kabasa-basa di bagasang ngoluna lao di bagasang ngoluna apatis do pe ibana dang bete songo dia maha porsion na yate buah maha kahalak naso maridiai so halak naso adung lapatan na hato tua ni ngoluna buamai mana maka tidak kon burjuoni debata di tonga-tonga ni ngoluna. Odo na babuani nati naksi patah di pabeda di bata pangurupina. Sepertinya Allah itu menutup, mencegah, menahan. Tetapi Tuhan sangat bijak pada waktunya dia akan mengirim tepat pada waktunya. Jadi dia mau nami sotung hoswa kamu ate. Wadon yang buru nami suadong dopero nama nopot ibana anak nami suadong dope songoni pos rohamu nainang amang ate. Jupak tikina tongoson nadoi. Amin. Itu iman yang berbuat, iman yang bersaksi dalam hidupnya. Tidak pula dodo kita te parjolo kita laut gampang lu yang songono madok. Tetapi ketika kita bisa mampu untuk menyaksikan kebaikan Tuhan, kehebatan Tuhan, kuasa Tuhan dalam diri kita, kita mampu
pasti kita mampu lagi kepada hal-hal yang lain. Itu sebabnya kata Tuhan, molo haposako dinamet-met pasahatok kudo tuho na belga. Hal yang kecil dalam hidup kita, lakukanlah itu. Pasti kamu akan diberkati Tuhan. Ido na di pohal Tuhan Yesus, dia kaayatina kiningan. Hati dak umajo tu dia kesandirim Yesus. Ale molo nabaila hita. Tak persoalan aku bukan Kristen. Tuhan ni pe dia riso dinaa hanamaila doho. Babuahon habur joki. Oh lanak kungutungut do di beko. Ale pos maruamu namang inang ate. Ale dak song ni seram na Tuhan ni. Ala nunga mati ibana di hau pinar silangi. Burju do imana. Ala ni na dipanggil Tuhan ni hatop topot ibana. Mulak rohatta bertobat. Itu yang diinginkan oleh Tuhan. Nah padua on didok disong do di bagasan ayat nakiningan. Selain kita maka tidak kok Tuhan Yesus didok. Di bagasan ayat didok. Unang madiri puro hamuna na mabuan dameahu ubay naro tutanoon dada naroahu mabuan dame tungpodang do. Memang sangat mengganggu do molo penafsiran secara harafiah di bah dia do. Aidang nadame dia buat Tuhan itu portibion. Kan idoi angko secara harafiah kita mengatusi di bagasan ayati. Apa ido naikon dame dunia ido. Pangajaran itu Tuhan Yesus takas dinalaho mabain sada hapolinon di tonga-tonga ni nguluta. Dak nasamak pangajaran Tuhan ini atau menghalalkan segala cara nagudangan noang songoni. Tetapi memang kehidupan orang Kristen dia harus mengalami banyak resiko kalau itu tidak menjadi sejalan apa yang dikatakan oleh Tuhan. Oli. Tadi dah duia te tak pula do hita. Do podang dan didok melu podang pisau itu apa? Dia dapat memisahkan apa yang dipisah. Dakolan lapatan lah marporang. Dong lo menamar porang do rojo ini daung dibukti Tuhan Yesus rotu portibion ada rasa tersilang ibana dak ni buat podang tung takas seret ni roha dame do ibana lau pasahatan imahalwa untuk portibion kali ini Tuhan Yesus disi pabuahon di tonga-tonga ni ngolutan ipola naik memang kadang-kadang dalam kehidupan kita selalu terjadi perbedaan-perbedaan. Ale di tongani perbedaan ni do kita di jo boa di hita pajong jokon hadiriota dia do pani Tuhani ngoluta. Jadi mau wadung do maila ibana lapatana berbeda disikapna dengan orang lain. Songo nakiningan didok nakiningan dia ke ayat yate didok pada hukum do anak tua mana boru tu inana parumain tu sima tu ana boru bahkan nido nakiningan tungdongan na sejabu gabe musuh di colmai humolong rohani amana manang di inana di dia do hapeanna memang kadang-kadang terjadi perbedaan untuk mengikuti Yesus melakukan yang baik di tengah-tengah kehidupan manusia tak pola gabe stres ite alanii molo nungatai huton takas do tahangoluon hapor siotei na mangula kita di bagasan hasik tongani debata kita tidak usah stres dan kita tidak jangan merasakan suatu enggan kekakuan atau lagi merasa terbeban dalam hidup kita. Tumago do tangiang do hata budai do tapasahat ati. Babere kita mau apalagi akan neposon waeng wah daktar pudad do baru anak konami be. Mulu si pada di pudau, itu yang dulu pak, mana ada lagi pak. Sekarang nama luan akadat dana noeng, kamu maju ngai pengalaman muna teh, mana ada lagi pak. Kalau sekarang ini kalau mau jalan cepat dapat, nggak ada lagi istilah
lambat asalkan dapat nih daong cepat dapat atau hodo nyantahe noengon mate alai gak biar asing pangatusion cepat dapat dang marpikir be baulu si pata maretong buat mak kalkulatori asa cepat nih na wah dang di moto dalana songo dia mak songo kita na julu ate lapatan na sanga sepren ingo tamu do pe paretongan sepren bergejang-gejang ada soali. Ala di sini pembentukan secara psikologi. Bagaimana kita bukan hanya soal hasilnya yang dapat. Bagaimana kita bisa memproses dalam sesuatu hal. Sehingga kita mendapatkan satu hasil yang benar dan kritis. Angkun waengon dang adong besong ini. Ate. Aido dang kuat tusi di sipata kadang-kadang ke mata. Oro dan pak cemana ini enggak mampu lah papa. Gak belajar musibah. Nah dengan cara memang dang mandok narua daong. Memang itulah perbedaan zaman nanti. Memang saya belajar nama kita. Ada ujungnya saya cepat dapat matong. Gak beda masuk di akal teh. Nah baru teh. Ujungnya karena posol numpe songoni cepat dapat. Dapat karejo Peter direksi manian. Anung lo bereku baru tamat siak uyong. Kalau bisa tulang doakan laku supaya Peter langsung jauh kepala lawyer nina. Wah. Nah buah tuh Peter hebat dong. Belajar dulu mamang. Bere, nunggu kan. Tersongong di baju. Supaya apa? Nanti kan kalau banyak uang, tulang nanti kita ganti mobil tulang katanya. Wah, taburu musete di roa. Pak Omat dong. Gudang tuh songong ini. Perbedaan itu bukan hanya persoalan kadang-kadang karena kebodohan dan lain-lain. Sikap mental manusia nuaing gabe paru kilo di tengah-tengah di ngoluta molo soboi tak atur jala boy taida siat unok ni na porlu masih teh hata ni debata na ikut meme honota tua kaya nakot taia te do tua kasudut na poso porlu doi boy dua teh berpisah kita dengan kita biliklah grup manang angkatan atau aka sudut noengon nate. Per kilo di. Ali sede do nakin yang molo dipabuat Tuhan Yesus. Waso ni hatan itu hatta ido. Sasitong na boy padumo kita mangatusi di nalau boy pahembakon ganuk jolma taringot tu hasitongan mangula dia ka ulauna. Jadi bukan soal knowledge, bukan soal ilmu pengetahuan saja. Odo na kiningan. Ya dong do saya ubegi do ka jamitang ngapi ga jujur. Ba ulo do nyan. Ba congon di do nakinian parumain tu si matu ana boru angkona biasa dia ti. Ayo di kan nak bola be masalah. Masalah do pei molo dang hira adong sohotik perbedaan tu para memuna. Ba songo di do tu inoku. Adong perbedaan dak bola nian. Unang apaladang di leon tuho lapatan apa sinapuramu anggoi memang paingotok kudui ayo boy mai ada yang tadi ngotu adang boy mangalopa dang boy na dia berbeda ya wah maka gudang nia ka ulau nate ada pitor imada oma hasilna molo saya pilih terus ngono mani nih debi mandiging mani on dang harga be hamina dua wah ngabe gawak matong tahe becama perang dunia ketiga nanti Iraku ada songoni baima memang kadang-kadang saya dong perbedaan ada yang mulai persoalan ada mulu di do di bagasan ngulu ni akadi hita di persawar manang di keluarga mulu nunga asing do lapatana taring ojah ni ngulu ni todina odo nasi pai ngotonota odo na borat ate pada badan ni anak kon tua mungna dak sadelen alaniaha dengan itu pun di mana haporsion nak alani holong do di mana tudongan nai gabi dang boy sagareja be hami lapatan da sagareja gabi namar bitang do marbulanino bah ngabe yang berat berarti sirang do memang ai dum be record do hita tapasahat tutuhan niate suatu salah ujan taringot tu dinalaho pagudang-gudak kon akayanak po niya sudut na posoi nagsala. Olo do hita si pata bangga orang tua apalagi dong naik kelas noengon adu kubigi ma
Oh, ranking, waduh. Anakku yang pintar kali, bah. Nilainya 9, 90, 95, 100. Apa nilai agama mak nilai 70 atau lemak. Suatu badita ho, suatu bebel pro ho nina. Nah, penting hebat matematika dok dia. Oh, dari pakai negara. Aido dia songo siluh bicar pajahitan, generali, jagoro. Ido naik ke perlu na ada. Iman tanpa ya, pengetahuan tanpa iman. Sama halnya dikatakan Yakobus. Pada hakikatnya kita akan mati. Dan kita tidak akan. Pareso hamuma di sejarah ni bangson Portibion nate. Oleh karena kejeniusannya atau oleh karena kehebatannya. Kalau dia tidak mengikut sertakan yang dia miliki. Napunaibana. Marhite hapor seaon na Tuhan Yesus bereng ma. Gabi pidom do saluhuk nayate. Ay dung tenggelam hakuri ahadu teh kapal selam Titan doa. Tang Titan dotong. Titan. Jadi alam memang on kapal ini diselidiki untuk wisata melihat keadaan kapal Titanic. Nah tenggelam tahun 1912. Enak pau songono badida oti uwoto do ida. Sotung na dia rumah dia wiwoto badida songono dah. Itu HP sejarahnya wasa tenggelam kapal Titanic. Pada zaman itulah kapal yang paling spektakuler. Lupa Wisedo mendesain dan menciptakan ini. Sampai di bahan masa ada wawancara tibana. Bagaimana kekuatan, kualitas kapal. Wah hebat. Tidak akan bisa tenggelam. Sekalipun Tuhan tidak bisa menenggelamkannya. Ido. Tak kuboto melosara. Ido bagian. Tak sadaleleng di tobomma gunung es. Mabola tenggelam. Itu sebabnya jangan kita coba-coba memberikan satu statement atau lagi kehidupan kita mengatakan itu karena kekuatan kehebatan kita atau lagi menghakimi Tuhan dalam hidup kita. Nah seringnya kita menghakimi Tuhan. Apalagi nggak susah maya Tuhan dibuat dulu. Reji do bertanyang, reji do tu gereja, songon lu bain, kudak lu bain, pilih aku tu gereja, bakal hamulat aku. Molo pertanyaan tu jabu, hafal-hafal bijak bedidai ini namuse. Wah, kirana berbagi jasa ibana. Alani hehibatu ni mana horoa. Dinalahu mengbelahoni. Odui yang muamanami dinami. Jojo dohita. Saya teribu doi sitong dia dupan nita. Apa dang gitu. Nah alani itu di bekasan ayat itu di podang Tuhan Yesus. Kita akan bertemu hal-hal yang demikian. Yang membedakan status iman kita kepada orang lain. Tetapi ingatlah kita tidak usah takut dan tidak usah malu. Hati dakoma. Hatai tutu. Alat takas mangolu hita di bagasan Tuhan. Jalalos idona di bagasan apa tulu nakiningan. Jalana soma morsen silang na tu ibana. Lau mangiton au dang natama sisiak kudui. Mungkin ngasih kita jami tahun nanti. Ale saya ada do renungan ubereng. Namurani tak kadang-kadang melonunga marukil. Mada Tuhan amu badita. Ima silangi alaniaha. Holan dang laku 3-3 na. Dibajak sisalakan. Ima silangi. Sehingga sudah ketiga-tiga. Mada silangi ni nak. Mana baju inang. So tung unang tordidok kamu silang. Dang namate do besong Yesus lo makokok jolmai kita perdosa. Hape na rugi do pe. Barsogo di boto hodo taringot tu pangomuam mulai no Tuhani. Oh ino tahe. Ape para rekamis muse naman doki. Ba. Omay tong. So tu pamurahu ita silang. Olan mago do hepeng na ima silangi. Romaka
Ya nakona dang boy songai bagas orang ima ada silangi. Ora rodo aka asam urat ngaton amang ngalilik ke asam urat ton. Ima silangi amang nina. Wah, murah-murah kita maduk silangi. Ibu toh hamu do, molo silangi ima pengorbanan songon Kristus do. Marhiti dirina makokop jolma asa malua jala dapotan hangoluan. Ido silang. Eso pola mate martir hita dope ni ngoluon gadi ada lobi sian nda tahirimi jojo do di tongos de bata di tonga-tonga ni ngolutta. Alani do. Toktong do ada Jumat ta do ngolutta. Dang adong dope na boy taula jadupan ni de bata. Molo didok sada parjemita aduk sada jamita nahiyahu jaha sian emeritus ate eporus badita Dr. Justin Siombing adu di mana halak Kristen songon ula-ula nama tolpang nina kang adong dobe na boy ulang. Apa itu sudah menghadapi revolusi di tengah-tengah bangsa kita untuk tetap mempertahankan yaitu huriat tak di tengah kita di Republik Keonate. Asa unang gabe tergugat alani masa revolusi do politik. Ale di mana dang dia do pena ulahami Tuhan. Bata bunaya te mol songoni hita tahatidakon dang arung dope na taulai. Alani do radi mahita. Molo didok di konteks na asing di Johannesia te didok orang yang layak menjadi Tuhan yaitu mengikuti Yesus adalah memikul salib. Parjulu maswadahu dirina paduahon manu silangi napatuluhon ihuton ibana. Dia tidak stagnasi stop walaupun menderita, walaupun banyak tantangan dalam hidupnya. Masih ada diri. Asa tamaho di rupanya. Jaloma. Tuhu masih laki. Nalabok do. Didok silangi. Itu Tuhan Yesus. Sebenarnya Tuhan tidak pernah memberikan beban kepada kita. Tetapi kita selalu mengatakan bahwasannya itu berat. Karena apa? Karena kita selalu mengandalkan kekuatan kita. Hidup beri Tuhan Yesus roh. Di bakasan Yohanes 10 bati di do ibana. Roma hamu duau. Hamu akan naloja jalan nasorat asa upasonang. Ahamu saya di Tuhan Yesus. Dung satau tu amai tongosok kumati ho. Ima todi pangudianoni. Parakletos penghibur. Dari gudang beli pasti kok Tuhan itu sudah. Ale mulo saya toktong do dirita do tapake. Halani hahibaton. Dia mat tadana hita. Natutu hita saya tahi hutan di mana. Baringkas sama hita teh pasato diri. Penyerahan diri. Nakolan hari Minggu. Setiap saat. Kapan kita bekerja. Waktu susah dan waktu senang. Kita harus tetap menyerahkan diri. Odo didok. Di ngoluta namangi huton Yesus. Ayah dong lo colma. Besongoni dong molo sonang walas ya rohano. Lau tu gereja. Itu tampil beda. Kan idoi. Wah dapat tada mana. Dapat gaji ke-13. Kan sonari gaji 13 itu kan. Nah ima. Ada molo ngadang anon. Ter 2 bulan na yan non. Nadang be daktari da mak. Mailay bana. Tu gereja. Nang mampu au. Ala. Dak rimbat dang betu salon ala biasa imana songoni abo ibu songoni. Mari kita mengikuti Yesus dengan sukacita apapun keberadaan kita teh. Tuhan itu mengerti. Dia tu si Tuhan itu nama sadihita. Ihutama ibana. Tu masilangna. Hatidak koma ibana di ngolum. Pos rohamuna urupani de batado di sude akapangi duami. Amin. Martangyang mahita.
Ale Tuhan de bata mula ti gudang di sombar rohanami. Naksipata le Tuhan di ngulu nami jut do. Tubuh ma akahaganggo ni roha ala ni akaragam na masa di ngulu nami. Ala ni pos di rohanami Tuhan. Nunga di paborhat hodo, dipilit hodo hami. Akayanak komu Tuhan. Asa majalo akapasupasum do hami. Atik pe ikon marhoi hami mangadupi akana masa di portibiot. Ala itu dimima le Tuhan. Natok tong mangurupi hami. Lahu mandalani di sude di parsuromu di bagasang ulun nami. Mau lihat mali Tuhan di saluhut aka basa-basam na satu hami. Nang alania le Tuhan buanon nami di bagasang ulun nami. Nang di parsaruan nami di mingguon. Sude ruas ni huriam mali Tuhan. Ima di HKBP Depok Sadaon. Si maroham pasu-pasu pargugo ima. Gabe si hati dakon homa nasida. Digalung perdalanan ngolun nasida. Tuhan de bata dang lupahami pasahaton. Di sude pakobasion rencana di huriaon Tuhan. Sai pati urmale Tuhan. Asa jongjong ma. Hamulia omia le Tuhan di tonga-tonga ni 2 ton. Asa jupang ma imalas ni roha nang pasu-pasu. Diganuk ruas nang humaliang na. Jala dihamuli rohanami Tuhan di basa-basami na di pasato ale Tuhan. Ima akasi basa-basa di keluarga Johnson habicaran pajetan Boru si majutak dohot Hans Eber Yonatan Gultum dohot inaingi boru simbolon ala di basa-basa kodo danak dinasida asimaruham pasu-pasu masude akang ulu nasida pargugoi ma natoras lahu mangaleon pangajarion natakas asa gabi anak si halomoni roham nang gabi lasni roha di hami jolma pasongoni ale Tuhan nang di anak ruburu ni huriam nanaing majalo pasu-pasu porbogason ima Perdinan Yuda halomoan sirait dohot mudira homa toktong ale Tuhan dinalaho mamasu-masu na sila gabi keluarga na marsada dinalahom mamuji mangiton ho di tonga-tonga ngulusay na sida losongoni ale Tuhan nang diruas ni huriam na pidda huria ale Tuhan say bain mana sida gabi ruas na mangolu di inganan parhuriaon na sida losongoni ale Tuhan dang lupa hami pasaton ima diaka ruas ni huriam naong dileko umur nagajang di tonga-tonga ni huriaon alani Tuhan say leo mahahi pason do pasu-pasu godang di saluhut nai ale Tuhan sudah nai ale Tuhan di ruas ni huriam ale Tuhan di son na pasahaton akapilian na ale Tuhan ganug diaka perjupangan persaoran manang di dia peli Tuhan pasu-pasu ma ukap masih padilo ni langit ni ale Tuhan aka pasu-pasu godang tu salun aka ruas ni huriam di son asalam marulubol daging nanto di nasida mamuji pasangapon guarmu nabadia atong sadok ngulu nami tu hodo pasaton nami holan na mangasan guari Yesus Kristus hu pasat tami tangiang pangiduan nami tuho amin. Mari demahita sia nomor 710 sia laos disoma tapasat peliata napaduahon. Senang.
diriku, upasahat diriku, upasahat diriku, mengikut Yesus Tuhanku. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring tanganku, paturuhun padaku, rasa undang-undang di luar. Ubege suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, nama Tuhan ihutan mahal. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, paturuhun padaku, asa undang-undang di luar. Upasahat diriku, upasahat diriku, upasahat diriku, mengikut Yesus Tuhanku. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, paturuhun padaku, asa undang-undang di luar. Tabare dendeta nomor 200 sada ayat sada tabatulu dina tapasahat ima ulos hatuaun turuas nang marumu 70 tahun. Marede maita. Laos Romana sila 7 luate. Namaku kau di dalamku tunada, siang surga turun, surga ini Kalau di pasar teman. sudah di maha persiaku dapat
pasato ma songon ulos parhitian hatuon itu hatta tuhamu amangate anggiat ma dia tuhat ya ma hatuon tuhamu hahipason lasni rohana kanaudi ipadalang ulumuna tuhatama namang ulosi marhiti terdina. Mari de mahita laos ngabui mulak kamu tu yang ngamuna. Mari de hita nomor 110 ayat sada tabatulu laos jong. Tatangnya ko mau piliata ali di bata amanami na di bano gijang kodo haroroni saluhut sileon lehon na dinggan dot nasa ulibasa na maliutus upasatami masih lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jom pasu-pasu may jala ramoti asa ko parahasya kami pilihan pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doh di porti bion buhay marohanami marhiti terdim asal mutadahami goreng isin kon mitu hami asal mgirgiri mandok moliate tu ho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di bano gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaunmu say saut maluman roham di bano tungaun songon na di bano gijang lehu matu kami sadari ono hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan merdo satu kami unak kami tu hentu pangunjunan palua mahami siam pangagong ayo mulak mahamu di bagasan dami jalohamu pasu-pasu nasia Tuhani
di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. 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 Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, walau sendiri ku ikut Yesus, walau sendiri ku ikut Yesus, walau sendiri